大家好，我是傅文芳。今天我们要去一个国际品种的猫赛 ，in 嘉定区，在上海。And my friend is actually a cat breeder， 也是老公的阿姨吧，可以这么说。She's the person that raised 老公 from a kitten, and she's allowed me to go backstage with her and the cats to see how it all works. 我们到了上海嘉定的大融城，哇 ！Oh my God! Look at that! 你的猫在哪？旁边这一位叫小青，然后是老公的叫妈妈吗 No, breeder. Breeder. How do you say that in Chinese? 繁育人。繁育人。然后今天他也来参与这个比赛哦。你还有一个 B 站的频道，我们推广一下。Golden 孟加拉豹猫。然后你在频道里面会经常讲到一些关于猫的知识什么的，是吧？是的，我会讲关于繁育啊、养护啊、日常的一些知识。我的今天有点疯狂。他疯狂。他有点不稳定。花猫什么时候不疯狂？Hello， 她的脸比老公的要远。Let's have a look at the contestants。你看一下53、56、57、显猫58、59、56、57、58、59。留言不进我人家帅哥要拍你，他不怕吗？欢迎收看新手。你给他看。是。这只猫喝星巴克，高级。第一了 ，best nice。全品种长毛。这只是吗？好看，耶。裁判都爱死。它只有4个月对吧？它只有4个月啊。好小，哎呀，好萌。它再过2个月会是个特别好的赛道。非常。这是哪一个品种？英短金渐层。好看。这个好像金字塔那种猫。英国的吗？英国的。对，是吧？我是英国的。是那个是吧？刘文俊是吧？Devonshire。原来英国的猫长得这样。英短也是英国的猫。啊！来了。来，拍它2巴掌，想行不行？来，行。是21那里。他是不是害怕？就是初赛是看单品种的嘛，就是单品种如果只有一个，那他就会把第一个牌子给他，第1名的牌子。但是如果初赛单品种有5个，他就会分1、2、3、4、5，会这样排名。来了。有点抗拒。阿比可以抱走了。阿比可以抱走了。它上爬架，是好笑。这个很骚啊！干嘛？暂停。改微信名了。
试验第一。现在是决赛，那我们看一下决赛有哪一种品种的猫。好，我来整理一下，还是多少？我来。第9名给到的是一只阿比西尼亚，第8名给到的是一只金色的英国短毛猫，然后第7名给到的是这一只加拿大无毛猫，第4名裁判给的是一只孟加拉豹猫。好了，现在是前2名了。非常棒的一只幼猫。这是一只英国短毛猫，在3月5日开始在发育，算是又漂亮的纯色的蓝色的英国短毛猫。今天的第1名给到的是这只英国短毛猫蓝色的，第2名给到的是一只漂亮的埃及猫跟鞋。好，谢谢大家。所有的。81、82、83、85。耶！就很感动了，因为我们是小众猫。回家了。马路。I love the noise of trains coming into a station. Anyone else find that? It's just a really nice noise. And it stops. And then you can get on the train. Come here. Come here. It's the end of the video. 我们要做一个结尾. Come on. 过来。我们得了第4名。我们这个品种啊，怎么样？还可以吧。The Blue British Shorthair won the first place, but 如果你们要打架的话，我觉得我们肯定会赢的。你看你啊，看你这个样子就像个豹子，没有问题啊，你把它打。A lot of preparation goes into these events, and these cats, a lot of care is put towards them, and it's quite cool, really, and I enjoyed it. I really enjoyed it. Surprisingly, apart from the cat breeders, there weren't many people there, like, watching. I thought these cats were fascinating. Also, if you have any like events going on in Shanghai, I really want to come because I really enjoy going to events and making a little video. So yeah, if you have any, 你可以在微博私信我。拜拜。